من فضل زوجته على أمه, ший сесаг ший наьнал езагӀа лаьрхӀа волаш вола къонах, فعليه لعنة الله, Даьла наӀалт хиннад цунна цу сага. ولا يقبل منه صرف ولا عدل, Дала цун фарз, суннат цхьаккха Ӏамал къоабалъергьяц цунца. Иштта юхатеха я шоана цун Ӏамал, аьлар йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха нани да яхар, укх лаьттан букъ тӀа царел къахетам мел долаш цхьа дегӀ хургдац сага, цунна са хой. Нана дӀакхалхача, сигалара малейкаша оал: лакхе волча Дала эггара йоккха йола къахетама наӀар дӀакъайлакх цунна. Эггара лаьттан букъ тӀа цун ца хой яхьа а, эггара цунца цхьана къахетаме хинна дола дог да-кх из. Кхы къахетаме дог хургдац цун. Цунна са хой. ТӀаккха из да-нана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шун ялсмале я шоана, жожагӀате я шоана. Цу хӀамах ца кхеташ дуккха нах ба вай. Дуккха нах ба цу хӀамах кхетаде дезаш беса, ца кхетадеш а ба. Дунен рузкъан тӀехьабаьнна дуне лохаш а, да-нана волча кӀира цӀа, бетта цӀа бац ца болхаш нах ба. Э дунен мел гулдой гулдаь вац саг. Са да-нана, цар мел салат даьлча, йоах жайнашка, из дезалхо мел воккха хинна вале, из кӀайвенна вале, зӀамига волча хана хиннача санна, зӀамига бер долча хана, из да-нана цунга хьакъ хьашт долаш, даьга-наьнага хьашт долаш, цар цӀенве везаш, лелаве везаш, кхаба везаш, иштта из волча хана санна, цар дегашка иштта ва из, йоах, дезалхо. Мел из воккха хинна вале, кӀайвенна вале. Цудухьа йоах лакхе волча Дала хам бе. Цудухьа лакхе волча Дала укх лаьттан букъ тӀа эггара веза ваь волаш вола саг, Хьабибуллахь аьнна, шийна дукха везаш ва аьнна цӀи яьккха вола вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, даьх-наьнах хьегаваьв лакхе волча Дала. Вайна ховргдолаш. Хьажал, вайна цу даьи наьнеи хам ховргдолаш хьегаваьв лакхе волча Дала. ХӀана аьлча, эггара дукха йола халонаш, балаш, саготонаш Дала шийна дукха везача пайхамарашка, овлияашка, царна гучаяьхай Дала. Вай пайхамар да-нана доацаш хиннав. Из пайхамар ший да-нана цун хиннадаларе мел хам бергбар аьлча, цо адам са яхаргдац, ший даьи наьнеи царех цаӀ цун дийна долаш хилча, цо царна мел хам бергбар. ГӀалла пайхамар дунен чу валалехь да дӀакхелхав пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Наьна керахь волча хана да цӀаьхха цамогаш хинна дӀакхелхав. Пайхамар 6 шу даьнна мара хиннавац цун нана дӀакхалхача хана. Мадинате, Макка баьхаб цу хана пайхамар. Мадинате зерат де арабаьнна наькъа юхабоагӀаш, лазар кхийтта цӀаьхха дӀакхелхай цун нана Аминат. ТӀаккха пайхамар хьийгав цо чӀоагӀа. Каша дӀа тӀехьа саг воацаш, Умму Айман яхаш йола цун хьожаш хинна саг. Каша даьккха иштта дӀаеллай. Боарзагара хьа ца воаккхаш, пайхамар велхаш нанах дӀа ца къоасташ. Уццаваь, кулг лаьца хьавола аьнна, иштта дӀакъоастадаьд. ТӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, нанага кхайкаш саг хезача, бераш хезача, даьга кхайкаш шоай бераш хезача, Ӏаргех хий Ӏододаш вар йоах пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Ший даьх-наьнах хьегаш. Амма бакъда Дала хӀаьта къахетаме бола нах тӀаоттадаьд цунна. Цун даь-да Ӏабдул-МутӀалиб чӀоагӀа къахетаме хиннав цунца. Цун даь-воша Абу ТӀалиб, из а къахетаме хиннав цунца. ХӀаьта даьх-наьнах хьийгав пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Пайхамар Макка хьавоагӀача хана, 46 шу даьнна волаш, воккха хинна хиннай из пайхамар. Асхьабий тоабанца цхьана, доккхача эскарца цхьана. Цу метте из Абва яхаш йолча метте, ший нана дӀаеллача метте кхаьчача, Макка дӀабодаш бола метте, Мадинате. Цу метте кхаьчача, укхаза совцаргда вай аьнна амар даь пайхамаро, дӀаюстарваьлар йоах пайхамар. Асхьабаш хайнадац цо фу лелаш. Цу метте дӀакхаьчача, гаргара бола асхьабаш тӀехьабахар цунна йоах. Ӏумар хиннав царех цаӀ, Даьла раьза хилва царна. ДӀакъасташ хиннабац уж. Ший наьна боарзага вахар из йоах. Цул тӀехьагӀа 50 шу даьнна ха хиннай цун нана дӀакхалха. Цу метте велхар йоах пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Сел чӀоагӀа велхаш, велхаш, велхаш. Эгаве волавелар, йоах пайхамара, соцавеш. Хулий чӀоагӀа велхаш саг геттара. Ӏумаро маравелла пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Хьаьстар, йоах пайхамара, хьаьсташ девар, йоах Ӏумаро пайхамар. Иззал чӀоагӀа даьх-наьнах хьийгав пайхамар, Ӏалайхи ссалам. А саго ший да-нана дийна долча хана вай хам бар. Хам бар важиб да вайна. Цу даьгеи наьнагеи хьажа, дуне дӀачакхдоал, ха сиха дӀайода, да-нана дӀакхалх, дӀакхалхача мара ха а хац. Лакхе волча Дала цу даьна-нанна хам бе болчар товфикъ лолда. Да-нана дӀадаьлча, Элчанга хаьттад, Ӏалайхи ссалам: «Даьгеи наьнагеи оаха тха дӀакхоачаргдолаш дика дий?» — аьнна. Царна тӀехьа дуӀа дир. Цар лелаяь йолаш йола гаргало хоттар. Цу дас-нанас, цу даь хинна йола гаргало, наьна хинна йола гаргало, из гаргало Ӏа дӀахатта-хатта лелаяр даьна-нанна, хьа ду дика да хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Лакхе волча Дала даь-наьна